Horas madihita saluhutna. Dihamuaka madami nanami. Hamisian Huriata HKBP Citra Indah Jonggol. Pasahaton selamat datang. Tuhamuaka madami nanami. Sude pangulan agutiki ina sarpat. Nang dohot aka hahanami na tuatuai na peciun. Dohot sude keluarga. Aladi Marsiajar roh kami sebagai tuan rumah nadengkan itaknya terbaik kami hupatu pahami lahu menyambut haroromuna kamang dohot tamu akainang alai merutuk songot dia pepacak konami tuhamu pos rohanami di bagasan hahi pasok kamu nang di nalaho mulak musye sia tonga-tonga ni huriata salat nari selamat datang ma di hita saluhutna nueng lahu masuk mahita tu ibadah bona tahun sadarion jongjong mahita di inganat tabi laos hupagi duhami ma romahamu parhubas nami nama kubasi bona taon di bagasat tikion masuk mahamu. Hudul mahita saluhutna. Horas madita saluhuna. Adorang sota mulai pertanyaan taka manginang. Taida majo di acara nomor 10. Dung sidungan non acara nomor sia namare di bukede nomor 720 tolu langsung maju duti tangyang pangudianon. Dung tangyang pangudianon ma baru maju duti non Kurina HKBP Citra Indah. Langsung ini kur pardihuta pangulan agotiki. Langsung ini ma perubahan di acara ta. Ala nang jupang tikina masuk hatta ma partangata martangiang nahoho mai dari bagasan rohat tabi. Amin. Hamua kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Madok mauliati dohita tutu hatta. Ala asi dohot holongi rohana na patari parhon hita. Tol hastu tahun baru tahun 2020 tuluon. Parpunguanon imadalatta lau madok mauliati tu debata. Ala ita parhatutu jala ita haporseai do. Na debatado madongani saluhut panggulmiton ningoluta di tao nang salpui. Iba na tahe para siroha na marmudu-mudu ngoluta sahatu sadarion. Godang matongon na nilehon ni debata Jehovah tuhita. Jadi marlas roa mahita mamuji kuarna na badiai. Pasangapun ibana di ngoluta. Pujima Jehovah ale todiku jalanasa rohaku di bagasan
mamuji guarna na badiai. Puji majahoba ale todiku, jala unang tung halupahon dengan ni basana sudena. Atong tapangiar maswarata mamuji debata marede mahita. Nang samputan na buruki, o mahupuji Tuhaki, ay di kamu dilapapon, kung di kudong matadikon, ay di kamu dilapapon, kung di kudong matadikon. O Jesus saya sirohan, pahiyan dengan ibasam, kusedikan dan taruhan, dinasaburi ang tokon, kusedikan dan taruhan, dinasaburi ang tokon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di porbadia na tumopa langi dohot tanoon. Amin. Asal pirto dim. Jala marsihohot situtu mangaradoti. Dohot patupahon hobar tu sude patik. Aka na tinonahon ni si Musa na posok kitu ho. Unang manibil ho siani tu siyamun manang tuhabirang. Asa marmulia ho manang dopa dia ho mangalaka. Unang meret buku ni patikon siapa mangamu. Saya pikir-pikir mai aria doh borngin. Asa diraduti ho. Jala di patupa ho. Hobar tu sude na tersurat di bagasani. Asa marutung ho diakka dalammu. Jala marmulia parulamu. Idama saya dong anakku jala ramotaku doho manang tu dia pe ho mangalaka jala togi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konokku ho da jolo saha tu bain nahu parbagai tu ho haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami mauliate made pasahat roa nami tu ho di arion. Ala asido tolong ni roham nang hudai hami saha tu sadarion. Nung ngatari parhami sian tahun 2022 tu tahun naik baru tahun 2020 toluon. Namar pungu do hami nuaing di ingananon makalason asini rohami huhut mamuji guarmu na badiai. Ala di palua so huriam. Huria Kristen Batak Protestan distrik 20 de Boskap. Patupahon pertanyaan bona tahun. Dohot launching orientasi pakobasion tahun 2020 tolu. 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan. Asima roham dihami. Iring-iring jala tugu-tugu mahami lahom madalani tahun 2020 toluon. Asa mardamesona kami mangului ho dingulu nami si ganupari. Danga dong si pangasahon nami ia soholan pangurupion dohot panugu-nugu mi dihami. Atong ido nahu pangido hami tuho dinamar saur hami dohoto marhite-hite partangyanganon asa urupi jala tugu-tugu hami madalani tahun 2020 toluon marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deita. Di
jojok doro tu roha asa adong hamu baun. Asalam tu dinggan na parrohaon dohot pabahenan. Naing tuhobas na makubasi dohot pasauton ulaon lomoni roha ni Tuhani. Alaya lagale pamatang doho pikiran. Boy do muse tarsuladit. Mulak muse mangulaho dosa. Marleba-leba nang diulaon si ganopari. Nang tarlumobi pakubasiyon di tonga-tonga ni hurianai. Alay monopos rohata tu di bata. Boy do hita manudalhon dohot mangalo saluhut dosai. Alani say olo mahita parguguan jala urupan ni debata laho mangula dohot manudalho dosai. Sian uduk dohot serep ni roha. Romahita tu adopan ni debata mangido hasesan ni dosa. Ala ibana do debata para si roha dohot parholong ni roha. Say pahoton ni debata maasini rohana dihita. Marhite-hite panidangion dohot hagugon ni todi probadia. Asa tarapul situturo hatta majau ibana. Asa patun tigor jala daulat ti tamar pangalaho. Bahen hasangapon diguwarna nabadiai. Dapo tikina paubahamuma rohamuna jala haporsai hamuma di mata didok Tuhan Yesus para teatehom ma hatinggalan mi pauba maroham ulahom ma akka ulaumu na parjoloi iya soi roma ahu mandapot toko manunggalikon parpalitonan mi sian ingananna anggo so di paubaho roham. Amin. Mari di maita. Hamuak kadongan gajang dope si dalanata. Dang taboto akka namasa na naing si bulusota di tahun 2020 luon. Godang dope naikon si ulahonota di tonga-tonga ni huria. Keluarga ng masyarakat pe. Dang halalanak kita salakka na ture. Ang gusto debata na mga ramuti hita. Dang tarulaw kita akka ulauta ang gusto debata margugoy ho kita. Atong tu debata mahita jauh-jauh asa ibana na margogoyohon doho na mga ramuti hita di taon na ibaru taon 2020 luon. Hata ni Tuhan Yesus madok tu hita. Dang tarulahu kamu agia aha ang goso mardongan ahu.
nunga ditotopon iduk ni huriata ya tahun 2020 tulun 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan. Orientasi tahun pakobosionon mangaraho kita pada sipun nasa pakobosion di Sandok Huria Kristen Batak Protestan lumubi mapatuluson sentralisasi keuangan. Aidalata doon laho mangulahon haluaon nang pinasahaan ni dibata tuhita saluhut. Diojar hatan di debata dohita lau patupahoni imana tersurat di 2 Tesalonik tolu ayat sia rodi 10. Alai mangasahon ku warni Tuhata Yesus Kristus. Hupaingot hami mahamu aliak kadongan. Sumurut mahamu sian ganuk dongan. Naso maradat diparangi. Naso mangihutun poda na jinalona sian hami. Dadana somar sahala haminian, alai naing pajongjongon nami diri nami tiruat dihamu, asa diutuk kamu hami, ainang adorang di tonga-tonga muna hami, nungahuro diho kami tu hamu, naso rama ngula unang ma ibana mangan. Tuak kasih songoni, hupatikun jala huro diho kami, mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Bulus manasida mulaulaon, asa na niomo nabi dihanguluhon. Alayang ko hamu, aliak kadongan, unang mamar na loja hamu mabahen na dinggan. Alai manotong jala mangipas madamena dilehon Tuhan si pardamei Tuhamuna. Didongani Tuhani mahamu sudena ido sahana. Martua dua kana tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Sada marohata martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan hupasahat hami tuho disude pangaramoti odo holong mu di pardalanan ningulu nami. Di arinauli di bagasan sadarion di patu pahuriamdo partangyangan bonatao 2020 HKBP distrik 20 di Boskap. Di bagasan las niroha kami Tuhan mabonai jala mangulahon sudia kapar suromi di pardalanan ni huriam doho di tonga-tonga ni pakobasion nami. Mauliate madi dengan di basam ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Ulahonon nami masudi akapar suromi obar tutugas tanggung jawab naung tinotopon di huriam di bagasat taunon. Ima Tuhan tahun profesionalisme dalam penata layanan. Kumudang do Tuhan nakatantangan na yang siya do puno nami do pena.
Alepos dorohanami Tuhan marhiti asi dohot holong di roham na pargugam mudo kami saluhut na patu pahuni di tonga-tonga ni huriam. Mauliate ma didenggan di basam pasu-pasu ma Tuhan. Sudia kapucuk pimpinan ni huriam. Mulai sian opuye porus hakabibi. Bapak Sekretaris Jenderal dohot sudi Kepala Departemen. Rap dohot sudia kapareses. Asa totong di bagasan haki pason. Tarlumubi mayali Tuhan Yesus Tuhan nami amanami amang preses distrik 20 lalu di Boskap. Amang padita Nexon si majutak. Homa Tuhan nama masu-masu nasida jala margogoy hun nasida. Manguluhuk kami di tonga-tonga ni distrikon. Di bagasan haki pason, di bagasan pos ni roha. Di bagasan las ni roha ng siyako. Suang songoni ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Pasu-pasu sudia kapangulan ako tiki di huriam. Di distrik 20 lalu di Boskapon. Amanami kamang padita resort. Rapdo sudia kapangulan ako tiki. Ho Tuhan na mga lehon haki pasot duhot gugu. Di na mangulahon akka ulaw mi Tuhan di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu sudi nga kakilwarga na sida. Di bagasan haki pason ng siyako. Didenggan di basami dohami Tuhan madok mauliati tuho. Idoban no patupahami sa darion partangyang po na taon. Alahura jumi hami Tuhan na terbatas do anggo parngulon nami sian parbinotoan. Alay margugo do hami Tuhan. Sian habisukon na siyako. Molo di bagasan pos ni roha kami dohot hasirepon di roha. Pasu-pasu masudi Tuhan amanami doho inanami naro di bagasan sadarion. Saluhu na kapangulan agok tiki. Tarlumubi Tuhan dia kamanami na namin ng pensiun padita pangulan agok tiki. Homa Tuhan na mga lehon semangat pos ni roha dohot gugo di nasida. Jala totong lehon hahipason. Pasu-pasu ali Tuhan nang sudi akaina nami na sarfat. Ho Tuhan na mga lehon semangat hahipason. Nang gugo patupahon akan nauli na dengga di pardalanan ni nguluna. Asima roham ali Jesus Tuhan nami. Utangnya ko kami dope Tuhan Jesus Tuhan nami. Sudi Tuhan akapanggonggomu ni negara nami bangso namiun. Homa Tuhan na mga lehon hadameon sadani roha. Jala totong pargugoy na sida mangulahon akaulaw na. Hobar tulomo ni roham. Ali Jesus Tuhan nami nabadia doho Tuhan. Dia ka na maju dohot na mga lehon rohana tuho. Pasu-pasu matotong sudi akahuriam di distrik 20 lalu di Boskapon. Diganup akahuriam na marukil pe Tuhan. Lehon akasolusi pargugoy sudi aka pangulan ni huriam patupahon akan nauli na denggan di sudi akan naung tinotopon na sida hobar tu program dohot aka na pinatupan na sida diganup huria marsada-sada lehot Tuhan torang ni pikiran lehot Tuhan gugu nak semangat asa margugu sudi Tuhan aka manami do inanami manguluhon aka huriami di bagasan asi dohot holong ni roham ali Jesus Tuhan nami utangnya ko kami do pe Tuhan sudi aka ruas ni huriam nadong di distrik 20 lalu di Boskapon. Totong matuhan. Lehon hahipason gugo semangat. Asa margugo na sida. Patupahon akan nauli na dinggan mga lehon rohana di tonga-tonga di huriam. Jala totong madok mauliate di dinggan di basam. Dohot holong ni roham. Suang songoni ali Tuhan Jesus Tuhan nami. Gumudang dupe Tuhan naik kucalo kami di pardalanan ni ngulu namion. Alay posto rohanami Tuhan. Jumolo nunga di botohoi saluhut na. Jala posto rohanami na patukom musudi hami. Patupahoni di tonga-tonga ni huriam. Mangulahon hobar tuaka tohonan na kucalo kami. Di ganup pardalanan ni ngulu nami. Suang songoni Tuhan Yesus Tuhan nami. Pasu-pasu ma Tuhan. Nang akan aposom. Di distrikon akan nasodapotan rokap dobe Tuhan. Asima roham patudu masih rokap ni todi. Asa totong marlas ni roham marolop-olop todi na Tuhan. Ala di sari hokoro na sida hopar tu asi dohot holong ni roham tu tikina lehonomuma akan nauli na denggan. Di denggan di basamido ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Uboto hami tung takas di lehokoro sudi akan nauli na denggan di pardalanan ni ngulu nami. Pasada roha dohot pikiran nami mangulahon akan nauli na denggan di pardalanan ni ngulu namion. Pasu-pasu ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Amanami na naing pasahaton hatam na badiyay Tuhan. Amang padita David Parel Sibuya. Lehom ma Tuhan hakipasot di bapay. Duhot inanami. Totong Tuhan pargugoy na sida. Lehon ng semangat.
Jala totok Tuhan, todimi mana mangaramoti nasida di pardalanan ninguluna. Mau lihat manang totok Tuhan Yesus Tuhan nami di huriam HKBP Citra Indah Jonggol nasongon tuan rumah Tuhan di bagasan sadarion pasu-pasu mahuriamon jala pargugui totok Tuhan gabi pasu-pasu di sadok portibion tarlumuhi dia mana memang padita resort amang padita Tony Wakson pakpahan na manguluh kuriamon lehot Tuhan hahipason gugu semangat ima Tuhan disakap ni huriam nanaing pajongjokon bagas jorom nabadiai asa tulusi Tuhan di program-program naneng ro ima Tuhan di bulan opaton naing patupon dan hamima peletakan batu pertama di huriamon posrohan nami Tuhan pargugam huriamon jalabui Tuhan sahat tutikki naneng ro mardalam ma pembangunan ini di bagasan asi dohot kolong di roham adi Yesus Tuhan nami pasu-pasu ma ulau nami di bagasan sadarion asa totok Tuhan di bagasan profesionalisme di bagasan lasni roha nang di bagasan pemujian nang siakku tangihon jala ului ma pangiduan namiun urasi sudi Tuhan akab dosa pangalosion nami satuk tamahami mang calu sudia kadenggan di basam di pardalanan ning ulu nami mar hite Kristus Yesus mar tangia kami Tuhan amin. Kor ina HKBP Citra Indah.
Kami di debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Talumubima di sudi pangulan nagoktiki dot keluarga nang akaruas ni huriata nadong di distrik 12 Debos Kapon nang akan mewakili na hadir sian akaruas ni huriata Ganup Resort di partangyangan di nama monai ulaota di bagasan tahun 2023 sungon naung ni totopon ni huriata HKBP 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di paborhat hatani di batadu hita marhiti-hiti ima surat ni si Paulus tu huria Filipi bidu 2 ayat 12. Ope hamu nani haholongan songon toktong ni panguluyom muna na sailaon unang holan jupang di hamuna ahu lam songonima di napadau-dau ahu mardongan biar dohot lomos niroha ulahon hamuma haluaon muna mardongan biar dohot lomos niroha ulahon hamuma haluaun muna. Manang di bahasa Indonesia didok kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Alai hujahama do sikop di bahasa Indonesia. Karena itu saudara-saudaraku yang terkasih, sebagaimana kamu selalu taat, bukan hanya ketika aku dan ada bersamamu, lebih-lebih sekarang ketika aku tidak bersamamu. Kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Dohot subtema na adong di rangkaian acara tai laho patuluson temai mewujudkan penata layanan yang profesional di tengah-tengah gereja dan masyarakat demi pelayanan jemaat dan penata layanan keuangan untuk menjadi gereja yang lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita, dan meneladani Kristus. Ima sahatna. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Setiap orang mempunyai cita-cita manang ekspektasi akan hinirimna di perdalanan ni nguluna. Ganup do kita sebagai orang nahipas pamatakta doho pikirata nang partodiota. Kita memiliki ekspektasi manang harapan yang kita gapai dari waktu ke waktu. Dan juga dalam tahun 2023 baik pribadi keluarga nang aka masyarakat dohut gereja nang bangsota. Alai tetapi tidak dengan menggapai cita-cita dan masa depan yang kita hirimi tidaklah bukan seperti sebuah garis lurus. Manang dohono tanah saya tabereng di Jakarta on songon jalan tol saya taitong nalurus sudi alai ternyata sekali macet sekali ada sesuatu maka semuanya kita lihat itu bisa terhalang.
Dan bukanlah seperti yang kita lihat bahwa bebas hambatan, tetapi ternyata kita harus menghadapi perjuangan dan pergumulan dan manang donota kompetisi, bersaing, dan bahkan orang lain juga untuk mengharapkan seperti yang kita harapkan. Dan ada juga hal yang kita lihat, banyak peristiwa sulit yang kita hadapi dalam setiap peristiwa, tetapi masa kesulitan. Molo adong akahamawolon dot parukilon natadupi di tahun nasalpu. Budol gabe jabar mangihu timu saya di tahun 2022. Seolah-olah tidak manang donota, tidak putus-putusnya dan bahkan berkesinambungan. Alai saluhut naik masa sulit itu kita sedang memproses, memurnikan kita kepada tujuan yang kita raih supaya kita fokus kepada apa yang kita rindukan, apa yang menjadi ekspektasi kita, apa yang menjadi harapan kita. Bodoh tutu gabe mundur halak sian akan hinirimna. Bodoh halak gabe lemah manang donota, bodoh halak gabe madili. Sona tabereng hamuaka inang do tamakamang do suri ruas nuriata pangula ruas tahun hamuaka dongan pangula nagok tiki tahiralado. Dia mahyata dupi marjami tahita alai akka jol madak tabereng alai sian streaming mahita marjamita. La subui berengom manang na mekkel ruasi manang na modohodok ija bunabi manang na songon na di pakabaita alai di krinsut mamuse pas pangatai songon na peol. Gak pernah di umur hidup kita. Tidak pernah seumur hidup saya memberangkatkan mengubur piga ruasta di ruasta bi. Songon nani hubasan 2 tahun nasal pun rehi. Songon pakai APBD meiba. Alai satu pakai rodo turohaku Tuhan. Sotuk songonawi paborhat akadongan. Jujur. Ayaupe alumni kopi doaudo inata tanpa gejala. Neng borhatian inata tu Amerika hari Palintin batu anima Tuhan. Balos los borhak nuse borhak imanesa borhatawi sobuhama. Alai saluhut nai masa sulit itu adalah memproses ketaatan, kesetiaan, memproses kasih setia kita, fokus kepada apa dan siapa kita, menggapai ekspektasi, menggapai cita-cita dan harapan kita itu. Lam marsi hohot lam tugudo hapor siauta madok Tuhan. Paloas maau, izinkan saya Tuhan. Paloas maau rabdo inata do amata do danak do naturasu. Paloas maau asabui hurai on dotan. Sejarah sinu di gudang ni huriata hakabipi. Nunga dohot terpilih gabe calon alai nunga parjulu di jauh hatta tu sommaho parjulu ninna. Dan ngeri dui, ngeri sedap ngeri. Jalan yang taberengota muse ta ingot mamuse ingat kita realita tidak semudah, tidak seindah ekspektasi. Nata adopi tidak sama seperti mimpi-mimpi kita. Makanya selalu di orang asing sana have a nice dream nina. Sona tabu dotong, tabu mimpi mina. Hape mernipi-nipi dopi amat tahun. Ini pina do nak tulus ibana dapot songon akan aposo mernipi mana nang marhasotan HP ola mimpi do. Tuani may tangya ko padita tanaking kapangulay na alay rodo ruasok kolak pangulay do itangya kamu na so dapot rokap iya bo ayah hami buruk do anakku inna kan. Ay ganu minggu do saya dongko titipan tiba padita nami tangya ko jo burukku anakku ay mulo sumuli ben manguli anak pon bawlo na maaura muse gabin. Saunang jo tigang jo hita mangda ati namar mo na tawad do ati amen amen. Semangat atong ana pareses tapi unak sesong na semangat baik kamu alana sentralisasyon tuan nami torsito bollo Rabu Pinudun yang dulu orang desa mengeluh sekarang yang kota mengeluh yang desa alhamdulillah dus nina nabaruonak kana di desa Senin Kamis. Saunaria kana di kota, boado isi turun dubah inna.
Tornange de dok udah bahin. Pola ni na mana di kota nuaing. Atu mau tu desain na hatam mai. Teman semangat doi tada udah ngadong ison untuk mengapakannya membuli dan apa. HKBP sekali HKBP memutuskan HKBP harus menjalankan. Bisa garu aturan boy dicabut tadi. Boy diputus sot sakiduk bukan? Segala sesuatu sekali HKBP menetapkan dalam sinodi gudang tanpa harga mati, go ahead, teruskan, jalankan. Pos Roma Mangpares nami, unak pola mabir kamu. Jangan takut dan gentar. Realita tidak seperti yang kita harapkan. Realita tidak semudah seperti apa yang kita raih dan mimpi. Tetapi ternyata semua ketiga hal yang tadi nuaing paborhaton hita diturpukon nakingan. Karena itu saudara-saudaraku yang terkasih, sebagaimana kamu selalu taat. Selalu taat kebenarnya ketaatan ini sesuai dengan kesetiaan pistio pistis iman. Halak na beriman, halak yang selalu mengikuti imannya, dia harus komit, konsisten dan konsekuen. Sekali saya istilahnya kan waingona te tangadong di si merdua holong alani si birong-birong ina musete ain waingonang gosomalo biak kapadita madua tongono nate alai unang alana piral gabe subui be saya kana piral nama idului eti atong hamu akamang do tamo kanang ruas ni uriata. Maka tema pengajaran ini keselamatan yang meninggalkan sejumlah catatan dalam sejarah kehidupan. Keselamatan yang sudah diberikan oleh Tuhan adalah karena kasih karunia Tuhan. Paulus menjelaskan tuhuria na di Filipi nunga di jalohamu haluauni sebagaimana nunga di dok kamu di dok di bagasan ketaatan. Manang di dok di hata-hatak na kingo ope hina holongan songon tong ni panguluyo muna manotong. Dak pola tafsir hono taun dia kapadita molomar sermon rai doro aku aladong dotong akarwasta na singkarima na ringkasima ni tafsir ho. Di panguluyon di haluaun nau pinatupan ni debata. Keselamatan yang sudah dianugerahkan itu harus menjadi keselamatan yang bekerja, yang dinamis. Keselamatan yang berkarya, keselamatan yang diwujudkan dalam buah-buah kehidupan yang bersih, rapi, akuntabel, kreatif, nina, inovatif, dohot nang adil, na memberdayakan serta membangun yang lain supaya Jupang Nakingan menjadi gereja yang lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita dan meneladani Kristus. Tidak hanya slogan-slogan na pinatupani huriata HKBP pimpinata. Tidak hanya manis-manis dalam ungkapan dan kata-kata, tetapi juga dalam wujud dan tindakan yang harus kita lihat supaya juga itu dikerjakan secara profesional dalam pekerjaan. Ternyata sinonim daripada kata dari yang dikatakan ini secara profesional dihatani debata dakola di dalam kerja ekonomi do bisnis on HP. Tidak hanya di dalam usaha do aka usaha karejo dia ka bisnis profesional do dia kan asing alai doho do sudi aspek kehidupan natarida ima dihataridaan di disiplin kerja keras inovatif dan cerdas dan di dalam naungan seperti apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Songon nani halo mohon ni debata ido HP iulaho kalak songon standar na diulahon songon dia ma lomoni rohani debata hobartu aka keahlian talenta doh kehidupan ni seseorang. Molo dokter ibana tutu ikoboton ibana do songon dia ma profesional ini dokter mangaleon resep 2 hari do sadari 3 hari do habis mangan sesudah makan atau sebelum tidur atau bagaimana. Padita pe songon imarado nota dak pola ajaraku 3 hari mamartang yang saya dong dorok kutangnya kok kami doa mua karuasi inna. Alai Roma disukut sa di hari mai tangnya koko ayo petiki bigi ruasi idu ini dok ninna muse. Si tobol lo tangnya aku inna. Bawa anu tutu pa jojor ni
sian asa hatu jet. Hidup ena mula adong tangyang di gereja mula palai tangyakon tobus suilalabah itangyakon pedite ilang katan buruk kido anak kido conon anggoi toho manina pedite ina alaya ladang itangyakon si tobol tangyang Tuhan ibo toho do sudi adak pedita na citongina so itangyakon ina muse suka-suka mudah ina muse. Alai naing berengota profesionalisme dan gabe holan teori do definisi i. Profesionalisme bukan hanya naing berengota holan teori i, alai kenyataan realita hidup di dalam kehidupan kita. Molo naung dihokop tu hakku au, molo naung hujalo haluau ni, molo naung huetong au selamat asa jadi songan ditangnya tai saut ma lomo ni roham di banua tongaun songon na di bono gijang. Molodung hujalo haluau ni, molodung kuhangoluho ni, tarida maisian akapakatayon, tarida maisian akapakatayon ni padita di Mexos do, tarida mai di pakatayon di wa grup na do akana asing. Na saya tabola bok bigion hipas do leh hiwadu sonon. Ai wadu inna una pala masuk tu Mexos, ai wadu gajim di Sipuang naik go au turun do indum se. Bayado pola masuk tu Mexos inna rohakan. HP saya dohola di rohana Tuhan ba songoni majo songoni inna songon jamita nari minggui ai bahasa gabi au di dio mudot songonon dot songon inna atura kodo songoni majolo inna kan tawu do dusni sudi ai bahasa gabi au mandidi ho aturan au do songoni majo inna ai bahasa songoni sentralisasi odot songonon 55 do 45 si tebol songoni majolo pola to ulut tadi si ate dia kaulaun gabi omma persoalan waing gabi persoalan pida aturan persoalan di jemaat gabi persoalan inna dia kabadi do perhaladu dang gobe hubutut sok kami bah inna alai dang nang gabi adong bocorat cana preses tuau di distrikon di reseton amin terhatok buat ya. So tunggiri puamu ayau pe jolo usuk do paresesta tu padita resota ai di boto pareses do na berjamita pensiun mulu alang dang bui pimpinan nang kepala mantan pimpinan tarido rain naro aku dang bui sekjen manangku mantan sekjen tarido naro aku mergai tadi alai dadai ahado situhu na parjolo Paulus mengajak mengingatkan kita bagaimana hidup di dalam keselamatan. Hidup HP naik berhat kita di dalasan 2020 toluon. Bohado nau kujalo haluau ni. Bohado ngolu ni halak yang sudah di dalam keselamatan. Keselamatan menjadi tanggung jawab kita bersama. Tanggung jawab orang-orang percaya. Naik patuduhon utamakan hidup naseta bereng halak molotaida transportasi. Berekamu ma akat trepel. Adong do dibuat di sini trepel naik simbol-simbol. Keselamatan Anda terapa? Dijamin oleh supir-supir andal nina. Di penerbangan pe bolo tabereng buasa di berek kita hola masuk kita tuh penerbangan. Tapi tur adong do didok silakan pakai silbet, silakan pakai gini. So terjadi dope manangah di kapal. Alengai suruh kita bohama memakai ahon oksigen. Bohama molodot son selamatkan dulu ibunya baru anaknya nina. So terjadi dope songonon ngatur yajari kita. Kator diajari do hita amang paling tiga itu lu kan tori pabua muse itoruni tempat ahida ninna adong do disi ado pelampungna ulo do saya hujama do buti sotuk suarongin naro aku jujur semua kamang halana holan nakok buti pesawati lepas benih Tuhan tuhoma holan budung meleding muse buruk benih mau lihat Tuhan niku kan ya penerbangan songoni terjadi dari Medan to Jakarta pas Garuda buti do to par pudi do to ola turun amang hainai sondo hape amang sejen tuani mang itu hubungan itu sejen na yau pe tonggol wasau isian naneng tadok kalau kita memang hidup di dalam keselamatan bagaimana kita hidup di dalam keselamatan unang ubier bihita alani kerjakanlah keselamatan itu dengan takut dan gentar. Tanganong be takut dan kentara kapan dita manak tu dia pe manak sia Jakarta pe manak sia dia inna kan tanganong be hami pe dak takut bete dang be nakuti hami ati amanta
parese sepeda tu pola manakku nak mulu pida sa deba bida sarupa no. 10 sekian di saat 10 sekian di san. 10 sekian di saat 10 sekian siap nina. Pos maro mo na pares nami dangarong be surat pernyataan menolak. Taringo na do nate. Amin nakapaditata. Unang ala na pasiuni ba. Olo amin in. Roha pinaroha indang sete. Taringo na do da asa song na ju ita unang mereka kamu awle paluas tuan mereka kamu abuhin namanya kana pasiun nate. Mula tung adok pesong naso semangat na tong adong ipikiri wa ado no angin. Alai tangiang muna Tuhan patulus ma ate nanggo pala pensiun. Anggo ngau budur sesudah pensiun semangat aku romo setusan. Saya naso pensiun dom. Emang songon do. Saya songon naso pensiun. Atakas be pensiun. Jadi mulu tuamu idok saya songon nak pensiun ko boleh na tuamu kang ngaborati. Ngaborati tu kay nata pe bulok saya songon inak sarpat inak tay na musekan. Pos maro makin nang sarpat, amin. So na semangat inak sarpat inang sarpat, amin. Daktar bae ni nang songo realita naknya ni. Saya maniadot amata. Kan itu kan? Dak kita na manutuhoni. Dak kita manutuhoni. Imana perjolo. Paulus mengajak kita memerintahkan supaya kita hidup dalam keselamatan. Kalau keselamatan itu menjadi tanggung jawab kita bersama, hiduplah di dalam keselamatan. Nabi naena di tahun buku tai disiplin kerja keras inovatif dot sonon dah pola beria kapadita jaran yang gotiuri do akabata bahasa ninuna. Alai bohama mempraktekoni imana paduahon. Keselamatan merupakan pengajaran yang sangat memberikan sukacita dan pengharapan kepada kita. Supaya kita hidup berjalan seperti rel, kita berjalan seperti apa yang diharapkan, yaitu dalam kaitan itu proporsional, itu bertanggung jawab, transparansi, nunga dangadong be na boy donota na pak naso patar transparansi ni keuangata nomor 20 pusat, ay ngapit torsi tobol 55 o 45, ni pipe holat tor diboto, soni jalan jabuna tuare husukun. Torbalgado pilihat tau tayate ahainet na tutu pusat ini kutu padita resota inang panres kan enadong go mga leol 50 juta pilihan o ido tarnikku kan di ruas tau peng adong mga leol pilihan nan no cito bol rabu pinudun dak sabi no to tak bedang marpilia be mana minggu naro bulan naro tor di jutu hata kan dak sabi no to dah na jujurima hati. Hidup pernah di ruas selalu proses saya ada pendeta resort. Saya tidak pernah tidak membayar pelian tahun awal tahun. Ajari hita ruas tai. Eta biado tok pendeta dang awal tahun dok minggu dang di pasar pelian nanti. Berikan contoh keteladanan. Molo awal tahun tanggal 1 Januari do pasahap pelianmu. Eta behadak saya binoto. Sotung biasa ngonai hutanami baligi dang ibalu giring-giring ala dang diliop pelian tahun. Saya alami waktu di Baligi. Di ruas itu di Hudian Jamani. Ay mau dengan mas bahasa dang di Palu ni ketua bata bedara si otang. Ay dang di garar pilihan nina. Ay hutan ada kanakon ni dono. Bupatu jolo ma baru mai Palu giring-giring. Nanek kudok isi hanya contoh. Keteladanan itu bahagian profesionalisme. Keteladanan itu adalah bagian daripada kerja kita supaya bisa kita sungguh-sungguh. Maka dikatakan, kenapa Paulus memakai kata keselamatan di sini kerjakanlah. Katergazomai, tetaplah kerjakan merupakan bentuk continuous present. Artinya terus berkelanjutan, tidak pernah putus-putusnya menyatakan karya keselamatan i. Dakola tikidisi, manang donata tobur, topu burju. Alai terus do burju mangulahon akaulau ni. Alanima berengota di 2024 ton topu burju don non akadongan nanang maju. Para teto kamu jol mana tobur, topu burju. Habe nadong do gomak, gudang maksud. Alani masih gomakan kan. Atong napadua ahon nakingan. Bagaimana kita melaksanakan keselamatan itu dalam praktek hidup. Molo didok nakingan katergazomai nomor 8 kerjakan dengan sungguh-sungguh, dengan rapi dan selesai dan tuntas dengan baik dan tanggung-tanggung. Idora konsep ini
sentralisasi. Jangan tanggung-tanggung, harus tuntas dan harus selesai dengan baik. Berarti lakukan dengan disiplin. Kita wujudkan dengan komit, konsisten dan konsekuen dalam praktek hidup yang serasi, selaras. Manang donota akasong pakaiannya kaina nanti. Mula kaina manang tu dia pesta do dia aha dress code nanina. Matching do siat sepatu satu ubuk. Do musai satu LC na loko di. Nanti belajar mita tu kaina nanti. Anggo ama daok sito bollo toy ma asal mai sijas na ido de sini mang na boabe de zido tu celana ido jesna dak pola anggo ina daok na subuh ido sianot tu sordo na makiduk-kidupi sude suan muladong na ijo bain na ijo ala bajuna na ijo serasi alai serasi do ido to alai harmonis do ido to alai takup do kata batak alai apit do ido. Alanima hamu kamang do tamu kenang. Kerjakanlah keselamatan itu dengan komit. Kerjakanlah dengan serasi dan selesai dan tidak ada yang tertutup, tidak ada yang ditutupi karena sudah jelas sentralisasi. Jangan takut dan gentar kemana dan dimanapun, sekalipun di kota merasa turun atau di desa merasa naik ate. Unang gabi partato tumago mau isonina dakto pola paupang stresinna merjemite ibu pang paturi hamujo narebo na taon huyutot sada gereja pas minggu itu di dok ruas muse hamu padi tanami malo hamu merjemite sonon unang rarat ngejang daktuk cepek baguya mengenaraku utung go jamite na jahau jamite ni opui sugari merjemite sadiri da ulura tebak menebak abala hamu ruas itu nemusi naneng kudo disi alahita partonan do ruas dison serasi harmonis dan juga selesai tuntas keselamatan itu. Napar pudima una palajaku ade alana mabidahon na pesiun martangiang dok madokata dok marjamita dang bui di bedahon. Alai ko bedahon oku do ison ade napar pudima hamu kamang. Kalau keselamatan itu sudah dikerjakan Allah, nunga di leo kaluau di dita, asini rohani di batadoi, unang adong napati bodirina nina di Efesus 2 ayat 2:10, unang adong na membangkakan diri, molo si leo doi haluau ni, dan keselamatan itu harus dikerjakan, maka keselamatan itulah menjadi dasar segala kegiatan sentralisasi profesionalisme yang dikatakan mewujudkan penata layanan di tengah-tengah gereja, masyarakat, jemaat, alai jumolo maisian rumah tangga. Jumolo do isian jabu do hubungannya ke keluarga. Tarida media kapar seorang di pelayanannya kapadita doa kapar tohonan di tengah-tengah ni huria. Tarida meido dia penampilan. Tarida main ang dia kapar seorata. Mula saya dibereng akar wasta manang akapadita rado ruas padita imuse ibereng tabudu abah na torlas dorohana sona do presnaknya si kelumik di atas lomo rohani ruasi debah naik kelana padita ninna wama tutu maputu kupi alai so padita mabah inna muse kanga suhar alai unang so padita nyan inna muse unang pala ciro ataka padita memang tongdo ai berjamita pesa dilului ai wasa salakwa tusani sapang berjamita isapuangin na hape tonggo profesionalisme itu di mabain itu karena apa? Karena dia melakukan itu seturut dengan apa yang dikendak berarti pakubasion yang berdampak bagi banyak orang haluau nidang egois haluau nata jaloi HP alai ikon berdampak dui untuk banyak orang dalam setiap pelayanan dan pekerjaan kita. Atau peneta layanan yang senantiasa takut dan gentar supaya keselamatan itu tidak sia-sia dan tidak hanya slogan, tidak hanya semata penampilan manang dohonot tatutu hamwa kamang do inang hola jagar idaun ninna. Unang mahola jagar idaun akapakubesioni alai memang benar-benar berdampak tu akaruas pakubesion dung adong aka sentralisasi i. So tunggabi iyan no muse di bayan akaruas tahun senjata. Toe mah ai dak kita be mananggung balajoni tarek kesma torni na muse. Dau mei ala pas wasta di sona te do tita.
Alain yang berengota ikon ulahonot tado keselamatan itu dengan takut dan gentar. Mardongan biar do lomos niroha ulaho kamuma haluau munai. Disudi tatanan pelayanan gereja. Disudi paku besiot tadi tonga-tonga hobartu tohonat tabi do akaulau tabi. Tarjudu hita laho patuduhon ini dengan sungguh-sungguh dan bertanggung jawab. Takut pobos dan gentar. Artinya tahabiari ma. Namang lehon akaulau do tonan do haluau ni tuhata. Ai jupang hita sonang niroha doho las niroha marhiti hiti aka ulau tabi di tonga-tonga ni huria. Selamat bertugas dan melayani mahita di bagasa taunon. Keselamatan yang sudah kita terima itulah yang memberangkatkan distrik taun sudi pangula nagoktiki do akaruas do seksi-seksi laho mangulahon ulaon secara profesional di akatohonan natahubasi asa taridami di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni akka pelayanan gereja nomor mutu keuangan yang lebih mandiri berkeadilan dan bersukacita meneladani Kristus martang yang mahita maulia temali Tuhan di pasahat rohanami tuho di paborhat hatami dohami di bonani taunon di akapaku besion di distrik 28 di Bos Kapon. Tongon di tahun profesionalisme dalam penata layanan. Asa hupatuduho kami matutu ali Tuhan. Hatarida anni haluaon nauku jalohami. Di bagasan biar dohot nasni rohami marhubas maradopon ho. Asa jupang penata layanan na profesional di tonga-tonga ni huria do masyarakat. Di tonga-tonga ni aka parguluon nami siganu pari. Talumobi matutuali Tuhan akan aposom. Hami aka partohonan na dilehoko tohonan di hami asa gabi tiruan. Keteladanan di dalam tanggung jawab. Di dalam disiplin do nang dipakubesion siganu pari. Asa bui ali Tuhan lam tuding ganna akan ahuhiri pami. Nah hinirim ni akaruas. Nah hinirimnya akan aposom cupang mamatani dikti tu matani dutun cupang makeserasian keharmonisan desentralisasi di tonga-tonga ni huriam hakabipi pos dorohanami di Tuhan dangadong di hami biar do tata hutan moletung adok pia di Tuhan aka kendala alai rap hami mamikirhon nadumenggan dohot naumuli upasat kami sudia katang yang nami dotang yang pangodianan na pinasahat ni naposom sai marpanangi maholi Tuhan hobar tu asi dohot holong ni roham marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari di mahita buki di nomor 740 wayak sadaro di udutna huhut papungu pedian. Por ti, Dios, tu
deho na yasada. Nang purpehababay, Tuhan mapalinggomani, Tuput kalpeportivion, Tuhan mapalinggomani. Ay Jesus dumatalo-tani, itanoon ingolumon. Ay Jesus dumatalo-tani, otron sa lelengmai. Nuaing sahat maita tu acara launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2023, tahun profesionalisme dalam penata layanan. Uguraho kami ma asaro tujolo, Parjolo Bapak Preses Pendeta Nixon M. Simanjuntak MTH, Sahalak utusan Sian MPS Manang MPSD, Sahalak utusan Sian Tuan Rumah, Sahalak utusan Sian Pangula Nagotiki, Sahalak mewakili seksi kategorial distrik, PPAD, PPD, PAD, PPND, Lansia Manang Koperasi Distrik. Sahalak utusan Sian keluarga ni Pangula Nagotiki, dungi sahalak utusan Sian Ruas, Roma Hamutujolo. Di ita saluna mau lihat ma alabu ita patu pasedarion ibadah awal tahun mewawali kegiatan kita di tahun 2023 ini. Taida mah acara halaman pitu. Hurian itu hata nuaing ukapota ma di bagasa pertikianon orientasi pelayanan HKBP tahun 2023 di Huriata HKBP Distrik 20 lalu de Boskapon. Alaning pangidu hami asarap mahita jongjong di inganat tabi. Marhite sian asini rohani di bata nunga tamasuhi tahun nai baru. Jala HKBP nunga manotopon tahun 2020 tuluon tahun profesionalisme dalam penata layanan. Nagabe orientasi di sude pakubasion ni Huriata di Sadok HKBP. Mangula mahita hobar tu ulaon dohop pajuon na pinasa ni Tuhan itu ganup hitabe. Mardongan biar dohot lomos ni roha. Ulahon hamuma haluaon muna. Ahu Pendeta Nixon M. Simanjuntak, Preses HKBP Distrik 20 lalu de Boskap. Di bagasan goarni di bata ama. Dohot di bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan goarni todi porbadia. Huuka ma orientasi pelayanan tahun 2020 tolu 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan di HKBP Distrik 20 lalu de Boskapon. Di Pargogoi, jala di patau Tuhanima saluhut parhalado, dohot ruas nihuriana, patu pahon saluhutna bahen sangap di debata. Amin.
Hot mahita jongjong akka manginang. Mari di mahita bukid di nomor 730 ayat 4. Sai patoma diriku ale Tuhan, Papa panghina ulimbi Tuhan, suruh matang bibi saor turo hati, angki asa tadot parang Hamuna kadongan sa hapor siyaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Khobar nang tua katangiang do edenia kapunguan ina. Citra jonggol nakingan di ngoluk taon gabi pakeon ni Tuhata. Dohot pos ni roha Tuhata si parmahan jalaha purusata. Nunga tahamolatehon basa-basa ni debata. Atong taparangehon matujulanon lomo ni rohana. Asalam martaba pasu-pasu ni debata tu hitabi. Sulukon hamuma jolma nai baru natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan. Parhasia kamu matiti ay ari hasusa adon waing atu si hamuma. Manang dia lomo ni rohani Tuhani, ulahon maulaw muna dinggan, pos roham debatam dongammu saliling ni lelengna. Tatangya kon mapiliata ali di bata amanamina di bunogijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na muliutus. Upasata mi masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Sayalo may gabiwap na khusus di julum. Pasu-pasu may jararamoti asahu parhasya kami pilihan on. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam butadahami godang ni silehon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita martangiang. Ali amanami na di bunogijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di manutungaon songon na di bunogijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amaho. Di sodakon Tuhan debata ama buhina tuho jala asi marohana midaho.
Di depakkon tuan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuto di munabi. Horas Madita, selamat tahun memasuki Nebaruon. Tuhan memberkati. Ya, adorang so tau du tiu dota, hupangidu hame ma amang preses dohot inang, songon inang sekjen, lahomar poto bersama dohot nama kobasi hita. Tujuh mamang preses dohot inang, songon inang dohot inang sekjen, songon inang dohot inang pardita resort, asa jolomar poto hita satokit dohot nama kobasi hita di Bonataonon. Ya, di hamua kamanami nanami, melihat tema diamanami Sekretaris Jenderal HKBP periode 2000 Saplonom 2020 na manguduhok kita marhiti-hiti jamita di Partangyangan Bonataon songonin ang dohot diamanami Pandita Dedi Haryanto dohot Pandita Bonar Sibajutak songonin ang dohot da patupahon musik di tonga-tonga ni Ulauta Sadarion. Adorang semasuk kita tu namarsi panganon di dorohan nami hupasat tamin matu MPSD laho memandu Ulauta di nama Dokata. Adong dorade kopi dohot tes paima marsi panganok kita. Hupasa tamin matu amanami kabit diakonia memandu laho madokata di Bonataon di Tikion. Hamu mamanudo aka nama dokata hupasa tamin matu hamu amang kabit diakonia. Horas madihita saluhuna.
Songon na so fokus do hita tu acara ton masih benar pe huida. Horas ma di hita saluhuna. Selamat tahun baru ma di saluhuna hita na Rodison HKBP Distrik 20 Alu Debos Cup. Asa masuk kita tu acara na medok hata. Sada manon akamanginang mewakili pengurus kategorial sian PPD, PAD, PPND, dohot pengurus koperasi. Dungian non sahalak ma mewakili ruas na diudang tu pertanggiang tahun. Dungi sahalak man non sian pangula na goktiki. Dungian non sahalak ma sian keluarga ni pangula nagoktiki. Dungi sahalak manon sian aka ama nami bapa nami pelayan full time merenang pensiun na parpudian non sian bimbingan dohot arahan sian amang praeses. Alani huzohami matujolo haradeon ni inang Ketua PPD Distrik 20 Alu Debos Cup laho pasahaton. Selamat tahun baru di Punguata mewakili sudah pengurus seksi kategorial nadong di Distrik 20 Alu Debos Cup. Silakan Inang. Horas. Parjolo madok malate maita tu amata paringan basa hita undang marpungu di bagasan dipakan di acara bona tahun pangula nagok tiki. Kami sian perwakilan sian kategorial mengido ini mentua amang sitorus awal mewakili siang seksi dama. Jadi kami sian son adong sian lansia kategorial PND, PPD, dohot PAD. Jadi saya mewakili Amang. Parjolo siang keluarga don sudah kita siang PPD dan juga seksi. Selamat Natal do tahun baru ti kita sasude. Nah berangsang nami, Amang Pares nami, Amang Pendeta Nexon Simanjuntak, Amang Sekjen, mantan Sekjen Amang Pendeta Sibuya. Wal mantan dohot Inang dan dohot Pendeta Amba dohot Inang, Pendeta sudah betul dohot Inang dan Pendeta Tambunan, Pendeta Simanukalit, Pendeta Panjaitan, dohot Sude Panggula Huria, na Rosian Huria, dohot Ina Sarfat. Dohot juga sudah jemaat sian seksi-seksi kami son mengcakam kiranya mau di tahun baru di tahun 2020 tahun kita diberi kesehatan dan juga inilah tahun profesional dan penata layanan. Giat mah di tahun 2020 tahun ini dapat terlaksana dengan baik dan juga semuanya kita bisa jalankan dengan baik. Jadi kiranya di tahun 2022 nungah kita di iring-iring do Tuhan di bagasan Haji Pason mulai kita ada adong namar sahid semoga tambah sehat. Jadi itu terutama tuh amang pendeta resort nami nasian HKBP Citra Indah Jonggol di son amang pendeta Pak Pahan mulai tema di undangan muna dan juga kami di son mengucapkan terima kasih juga tuh Cude Parhalado dohot SP nasian HKBP Citra Indah Jonggol. Kiranya Tuhan menyertai kita di tahun 2023 dalam kecansan sehat. Songonia hata sianami. Horas! Mulai tema di Inang Sihardame, Ketua PPD na mewakili sudah kategorial seksi di distrik ta.
dan mengihut saat kata sambutan na mewakili sudah ruas ni huriatta upasahat kami matu amang pamimpin Situmorang. Horas ma dihita sasudena. Uriani tuhatta na ni haulongan khususnya di distrik 20 Deboskap, Depok, Bogor, Sukabumi, Kalimantan Barat. Mau lihat ma di tuhatta, mau lihat nang di Amak Pareses. Na marni ngotau gabi boy hitaru marsaor sadarion di Huriatta Naulion dalam rangka pertangyangan bona tahun 2020 HKBP Distrik 20 Deboskap. Au Edwin pamimpin Situmorang, ruas ni Huriatta HKBP Resort Cinere. Mulu harwason salepelau dohot Amak Pareses. Anggota ni amang opusung kumahami. Macailas roha Bohita Tariparto tahun 2020 di Bagasan Hai Pason. Tentu godang sia hatta terutama Huriatta di tahun 2020 sesuai nakning tema untuk tahun 2020 tentang profesionalisme. Itu emang pada tetebunan. Jadi memang di Tikion sejalan dohot perkembangan teknologi dakolan peluang nama cai bahat dilihat tuhat tatuhita ada di balik ini justru macai godang tantangan si hadapan termasuk Huriatta alanido ra gabe 2020 sebagai upaya meningkatkan profesionalitas di Huriatta ditetapkan pimpinata mamereng aka situasion. Alanido berat don dalanata moloso taulaho dohot sungguh-sungguh dan fokus. Sada syarat asaboy noni bahwa asai sada hita ruas mendukung pangulan ni Huriatta aka amata pedita do taka situa na mangula di Huriatta. Ni bereng diaka tahun-tahun na lewat di nganan-nganan na salpo. Say godang do mula sa nganaw siya ruas na Amak Pareses hubereng naswa palapas di hami ruason. Sepata ulo padominan hu pakai hu ruasi tuhuria. Mulu pakai hu dan denggabe berpartisipasi iya tapi tidak menjadi nah udah konak nih pakai hu. Anak ini tongdo
mulo pe hurak paso tongdo ikodok-konok tu hamu tu akapat di tanami. Tutu anong do sebab ni de badang semata-mata salani hami ruasom. Alani dora perlu kita terus melakukan introspeksi. Bagaimana akan kekurangan-kekurangan nah terjadi selama bisa kita sadari dan kemudian kita cari solusi untuk kebaikan. Hanya dengan hasadaon ni ruas mendukung parhaladuna boy labtu majuna huriatta AKBP na bulunon. Tiki panitia nasional jubileu 150 tahun KGP yau adong do sukun nama saya menggelitik tuhami panitia sukun na sangonon aiduk 150 tahun adong dope HKBP kan sangon na lucu do kan no? Sekian juta ruas, sekian ribu huria, masa magunoni duk 150 tahun. Alera dangi dan kuantitasi nani sukunna kualitas tado bado ngamari pola hita duk 150 tahun idora alan idol las dorohata di perkembangan nih HKBP terakhir masalah keuangan sudah ditetapkan menjadi sentralisasi. Ate, sebetulnya nak pesohya udah mengkatai ini pada waktu panitia nasional jubileum sudah saya nyatakan ini bahwa itu perlu diatur. Di 2 hari au madako kata tiki pengukuhan pendeta di Jalan Riau Bandung tiki amang pendeta Bonar DPE Porus. Terus di Huriata Hami di HKBP Cinere tiki pendeta WTP Simarmata almarhum Hahusuk kuno. Bagaimana? Karena udoko tiki pendeta itu juga manusia. Itu ada kebutuhan. Alai karena kondisi ni ruasta ia tidak sama. Maka kalau ada situa niloba di satu huria, situa niloba ini jangan hanya dinikmati oleh huria yang bersangkutan, tapi juga oleh huria-huria nadau. Apalagi di hitan, di pedalaman-pedalaman. Mau lihat di Tuhan manggiat alanion duk sentrasio dengga boy mardalan lam tu ulina huriata lam tu sejahterana dakola ruas pakka padita be lam sejahtera tujuanon ima harap polot atas nama alam mewakili ruas doau jadi dohonok kuma dihamu akka amanami nanami padita terutama na marado mertugas di Deboskapon siap mahami madukuk kamu par Deboskap ala itong dohon nami dinggabek kamu marmahani hami idat to asa seimbang ate ini kosada dohita hanya dengan hasadaon HKBP terutama di Deboskap bisa semakin maju horasma dihita sasudena. Namangihut tabigima hata sambutan dot selamat tahun baru sian namai wakili sude pangula nagok tiki ima upasata mima tu abang nami padita tulus opusunggu sian namai wakili sude pangula nagok tiki minta maaf tuak kadongan buasa au noeng gabe mewakili sudehi tak kapan di tanago do takka keluarga au pirak kuboto on olanod do behuboto jaina sistem todong do huida naman dok kataon si topol lama kuidaon alainak pesongoni minta maaf tuak kadongan
naung sude mah hitaman dokata teh. Aku mau tarong naso setuju teh. Selamat tahun baru mandi hita sude. Jadi tuama nami pareses na hormati kami. Songoni nang pandita nami na pasat jamita na luar biasa. Mantan sekjen teh, dang mantan teh sekjen nami ning umateh. Naung mergati ya teh, songoni na mara pandita David Sebuya. Songoni nang orang tua nami na mewakili sude jemaat. Amang pamimpin setumorang sekaligus ruas ni huriakku. Songoni nang dia ka amang na tua-tua do sude hita khususna pandita nami, pandita Pakpahan na songo tuan rumah nama jabui konven sekaligus bona tahun ni HKBP Distrik 20 lalu Deposkap. Songoni keluarga besar Ina Sarfat, songoni nang keluarga besar pandita na Paciun. Neneng menyusul nama untuk Paciun rabdo tamu. Songoni nakadongan pandita baik pandita resort dona full timer MPSD. Songoni manang amanami sekretaris distrik amang Situa Gultom, soinang bendahara distrik amang Situa J Siregar. Sahalinai siak kami mewakili Padita na adong di distrik Deposkap. Pasaton nami ma selamat berjuang tahun 2023. Pas dosongo jamitani amang David Siwe anak keningan tersenyum alai palsu dosa butula tersenyum tau sude. Ai sude na di Deposkapon moru dona jinalona. Jadi sude paima hari kiamat namaun. Olo holan par villa duta mana naik kate. Par villa duta mana naik. Alai om mana ribut sa sude. Alai om mana naik. Jadi adong gula bandina ribut ate. Olo. Anggo badi tamasrul sana kinga holan na naik tangis si mana. Jadi tahalas somai sudah kadongan ate. Nah beting terjadi dulu sentralisasi. 2-3 bulan non lamu tenang mah hita bae non nate. Alani sudah mamastor. Sian ganu puria unang adong na somastor. Akastoran na. Molo dang di setor bangunga horas majalah gabe. Dang jalok kumanang ahabe. Ayamu udah mangaleonnya teh. Jadi tak dukung Masude, sentralisasi, selamat berjuang tahun 2023. Tuhan memberkati kita semua. Salam. Arong dope dua halak nai napa saton ucapan selamat tahun baru sebelum ditutup amang paresesan non. Alani dung sipul na sa daon, boy do nin namang pandita reso nakin ibajud de sa lobong inna. Isenara de rohaneng marit de boy do. Upasatami matiki madokon hata tu utusan ni sudeyak ka bapa namin naung pendeta pensiun. Upasatami ma tu amang preses pendeta tabah. Pareses senior. Horas wadita kamanginang. Setabi dia ka abang niba naung dongan pandita kanang pensiun. Sabutul harus siap pudan na pensiun angko di distrik tadi. Lain nga di koras pandita ta adul dison aduk do juaon. Selamat hari Natal do tahun baru madita saluna. Na benar sangapan abang preses. Soninang ang pandita David mantan pipinata. Soninang amang setomorang pamimpin amang setorus doa kadong pandita. Lumobi dongan na adong di kantor distrik. Mulai tema di tuhata nga mardalan tadalani do dengan tahun 2022 jala di luas sitan waeng mamuhai marhite partangiangan bona tahun diuriata dia KP Citra Indah Jonggolon.
Alani sian hami akan apesiun danga pala gudang besi donon nami. Ola tangi yang nama. Labatan nan waeng molo saya di kaiton mantan pipinat na kiningan namardomu tu sentralisasi haputusan sinodi godang tamit to mesudi tamit to ma so naudok di renungan di Depok Timur Datu Arisada ala haputusat tadui haputusan sinodi distrik haputusan sinodi godang jadi ala nang taputus sodei talas soma jala pos barohata lam tu uli nama HKIP tujuluan nyareon. So nang don yang pami pindak kiningan sabutullah hami akan apesin ngawingot tamion dak kola nombe saya di suara taringot tu sentralisasyon. Nunga joto ditawaro di sino di gudang alai dang Jepang saya gagal. Alai hamuman ang nabuy mabutuson. Tebutangan maju hita sudi. Jadi dang sudi jol manaboy na dipakai Tuhan ilah mabutusoni. Ternyata kami dang dipakai. Olan mangaleo pikiran dodo ini. Alai nuaing hamu di luas Tuhan ini mabutusoni. Om madalata alana nunga sianda jului apalagi di tahun-tahun nabarpudion saya diodol hodo di Huriata distrik mengurupi distrik resort mengurupi resort huria mengurupi huria. Jadi sebetulnya dalam lau pasau toni doon dalam pasau to boha distrik mengurupi distrik nya nanggo distrik ta nang marite parsesta tarsai gudang do adong do pang napiga nang resort di distrik ta nasa mengurupi akadongan nadi huta. Molo songon na marulu-pulu pita bigi akadongatan nadi Sumatera Utara lumobi anggoy las marohata. Ikon las marohata ala nang marasgiroa akadongata nadi Sumatera Utara. Jadi hamunakay na nami lam menghemak mamu otik. Molo moro be otik ala nang pula tadaya gudang do ruas tada burju di Jakarta on tarsongon ang pimpinon gudang do ruas tada burju moliate manang di distrik ta ala kami songong mantan pretes muna dititip pon porus periode nasal puido taringo tu sopo marpikir jala tuau do dilian song koordinator laos dungtar pilih para sesta di opak distrikon laos barpungu mahami menghadap tuang pamimpin menghadap tuang pamimpin di sopo marpikir jala namar jaji laho mangusahahon utang tak na di sopo marpikir mau lihat apa di Boskap do di Natuhulu distrik nang mangusahahon dak boto manang dang ipasa pipinatan lagi tebutangan maju ita las baroni damang ngoy pasti ma diang suri ngai pasa betu pipinata jala pipinata ma pasatonia no tu damang do akadongan rekan-rekan songonima siak kami akan apesiun patangnya ko kamu mahami ate akan apesiun nope dakula duli-duli nakin naneng manguli akan apesiun nope porulo lam tu sehat una to tunasi nangi karena apesiun nope porulo lam sehat ora swadita saluna Sadok boy do manguli naso manguli do pe. Na mangihut adorang sotu amang presesan non mga sambutan dohot arahan ng bimbingan. Upasahat kami matiki pasahat to selamat tau baru tu utusan ni keluarga Pangulan Nago Tiki dohot Ina Sarfat. Ima tu inang nyonya almarhum pendeta Silain Boru Simatupang. Silakan inang. Dos marohata.
Selamat tahun baru ma dihita saluhuna. Nah hormati kami amang pendeta Sibuya dohot inang. Nah hormati kami amang preses rap dohot jajaranna. Amang pendeta resort dohot aka fungsional. Dohot aka sude pangula na full timer. Bibel Fro dohok diakones rap dohok sude parhala doni huriatta. Au songon utusan sian keluarga na full time dohot ina sarfat. Utusan nani dokon niamang nababan naking gudang dopeni anak kana tumua si anau. Alahirana itu do ngau yang apalai petar songko tau idok kutuau. Ima tutu si sadahata mahami. Nunga gudang naking di patorang akka pimpinata dohot akka utusan-utusan. Om matang yang nami si anak kaina. Margo gumahamu amang dohot tamu hinang akka pangulani huria nami na full time. Songon nani dok ni amang padita tabba naking mananga HP putusani amang satahi sauluan saurdo mahamu melaksana honi. Hui do podani akka na tua-tua akka padita na saijut pasahaton akka semangat tu akka na pangulan na tiki dang pikiranmu pikirakku dang dalammu dalakku. Unang mapikirat tata pangasahon. Mananga hape na masa di ngulutta. Di batama nama masu-masuhita. Namar mudu-muduhita. Jala mauliate do hupasahat tami tu hamusude amanami na namin na full time. Siyan nasa tao bulunon semangat do hami akkaina. Markur hami hohom do hamusudi manangi ho berarti tarhilala do kurnami i. Nasongod dia pe suara nami amanginang batung pabagasamu madi rohamuna nasipata lari pelugu nami bamar pangaju mahamu. Mauliate madoh di sude huria jonggol nama jakko kami. Terlebih tahe ala bonatau do sonari utusan ni ina distrik aman apo sobulung lansia doh sude tahe. Macelas rohanami di sudi hasadauta. Margogo mamang pareses manguluhos saluhu na tujuluanon. Asa marsangap debata. Songonima hata siak kami aleotik na etahe. Nahurang lubi akka pangalahon nami ina. Nasa lilingon, nasa taonon. Ba masih salpuam mahita. Mohon maaf lahir dan batin. Mauliate ma. Mauliat ya mak di nanami inang pendeta silain borus si matupang. Anggo siap bona hasuhuton anop penin na nasida madokok kata di parmula nai. Iya jadi pinasaha matikyon mga pasahaton sambutan selamat tahun baru bimbingan dohot arantu amang preses HKBP Distrik 20 Deboska. Setengah jam naya dia sejam saya dak kawala malehiyat dobe. Jadi ibu dobe setengah jam makatai kan. Horas marita salu na. Parjolo tapuji matuhata perdengka basai. Nama nari parhok kita sia tahun 2022 gudang masuk-masuk do dengan basa nane lehon natuhita. Jalata hirim lobi siani muse. Jalo ota aka pasu-pasu do denggap basa ni dibatasi jalo ota di 2023. Amin. Napa dua hon mau lihat mata dok tu sude parhalado do ruas ni huriata HKBP Distrik 20 Deboskap hadir hitan waing dison pangulan agok tiki padita guru Bibel Fro Diakones padita na pensiun
inang sarpat, MPS unsur situa, dohot unsur padita, dohot ruas nihuriata. Nah taudang secara khusus ala opat wilayah kita sebenarnya, opat rayon, Depok, Bogor, Sukabumi, Kalimantan Barat. Jadi akadongatan di Kalimantan Barat bulan Februari penon tusan. Jadi sian cinere taudang do amang pemimpin hadir di son tepuk tangan matu nasida. Jadi anggomak pemimpinon dia adalah aset nih HKBP yang telah membawa HKBP sebenarnya berpikir maju. Imam Marhiti jubileum 150 tahun asa di sopomar pikiri adong aka kegiatan-kegiatan buah-buah pemikiran nih HKBP. Sebenarnya hadir maniat di sisude aka ruas nihuria sian berbagai profesi memalehon pikira gogona lau mengembangkan HKBP. Itu tiamang tujuanna. Itu benar diguari sopomar pikir. Puji Tuhan lengkap sudah dibangun alai dong kata-katai kami do amang preses naopat jala tarsonggo topi muse tahena. Alai dong di sisi upuye borus amang pemimpin awal-awal periode itu ranong muse tindak lanjut. Bah, molo songoni mau lihat ba ngataba umurhu indah amang pemimpin. Jadi luar biasa ati amang. Jadi hidup bain nata programpon tahun 2022 sebenarnya itak nina tola pita na opak distrihon bahama tutu ngabui tawayakon sahala ruas natabai panitia sudah selesai ulau ni alayang ngobesi tanggungon jadi ngabui tawayakon dok ni bubani nuaeng dia mak pemimpin alai salpu periode songon naso merdala natong dok denggan jadi isi-isi pe manang muhadong musi dilanjut dang adong musi sapaan. Alai periode ini kita yakin dan percaya. Manang nasongon dia pe, mungkin amang sapan ni opina manon, tergantung pimpinan manon, baik tak natola pami ngahu papung kami di Dewoskap, song ni nang Bekasi, song ni nang DKI, totu orang nuperano pakatan ni pimpinan rak do tamang, margogo mamang. Jala sita-sita ni amang taringon tupung sido peran di sopo marpikiri, saya pikir saat ini harus ditindaklanjuti. Salah satunya adalah sentralisasi. Jadi memang molo ropat dita tong, ropat dita hola perbala jodoh pedi hatai ngamar tokar nga balabama kaulaon. Jadi nueng ropat dita dak siata be balajo aka program nama siata. Jadi ngasalo sejusa ada persoalan. Jala yakini aka persoalan-persoalan berikutnya akan lebih mudah kita atasi. Amang do taminang taringot tu sentralisasi doron nami do kebetulan kami tim kajian. Memang di tim kajian ini itak nitolu hali tatarget do ikon boy penuhan ni sude perbalajot. Alai dohonon nami do balajo do bei. Ainu ngatong na tortapadomu do nani jalona. Waktamuna, transportna, ahana sudena. Jadi padomu sude gabe bagian ni nani jalona. Jadi kita tahap pertama ini gaji. Transport kan sebenarnya ditanggung di anggaran resort. Jadi unang jetor angkanai morjo manang miring tamain. Tapi secara keseluruhan ini menjadi gerakan bersama bagi kita. Aina saya lawan dan jadi sentralisasi karena di kota tidak mau. Karena mereka pasti lebih beban. Alain waeng hitana di kota siap, morupe saotik siap demi HKBP bersama. Ini yang menjadi besar. Alani gerakan besar mau nakamang dot taminang, jala sistemi sudah kita bangun. Saya jujur setiap pagi saya lihat di distrik resort-resort mana. Jadi ngatolu minggu padudut, mulai minggu ketiga saya akan chat nanti bahwa resort kita masih pilihan 1 Januari di input. Saya akan katakan itu. Mulai sogot hari Rabu. Kan hari Rabu kan butuh sudah godang.
Jadi setelah hari Rabu nanti akan saya chat bahwa ini. Mohon fasilitas di WP Pardita Resort, masuklah ke dashboard resort supaya dicek resort-resortnya apakah mengirim, apakah sudah mentransfer, mengentry atau mentransfer dan lain-lain. Semua bisa memonitoring, jadi sangat mudah. Porsia doa mi akamang do taminang, molo tungadope nueng SKP. Misalnya anaknya tidak tercantum, istrinya belum, inilah kesulitan. Termasuk kami sendiri, ngajungkir balik kau amang. Ngajungkir balik kau majalahi data ni personalia. Saya harus katakan di sini sulitnya kerjasama dengan biro personalia tentang perbaikan data. Nah, saya sudah katakan sama Eporus dan terbukti kekhawatiran kami itu di situ. Mohon diperiksa. Itak nina, woi bulan Juli ngahuliak kami itu personalia. Mohon otorisasi ini, tapi tidak dikerjakan. Makanya begitu banyak kholat di hita, nggak 20 sada item, 20 lalu item. Tapi inilah perubahan itu memang harus kita kerjakan bersama. Alanino merbisu do tim sinkronisasi dipakai fasilitas pesan perbaikan. Alani molo adong misalnya naso sesuai golongannya tu masa kerjanya perbaiki. Molo naso terdaftar. Saya lajang no mana tong apa yang menikah. Di mana salahnya ini? Kalau dulu kan tidak pengaruh. Alania gajinya sia kuria do saya daftar rope dang masalah. Terdaftar pe anak kon nama nang so terdaftar di Balajo dang masalah. Sekarang harus karena apa? Itu menjadi bagian daripada yang harus diisi kolomnya dan angkanya juga lumayan. Jadi alani marhiti sentralisasion banyak hal yang kita perbaiki. Amang do taminang huelek mahita manak songo dia beon. Manang nadong merasa aga be moro do bana lo moro tai demi sukacita bersama enggak apa-apa. Ai mulak kita misalnya marsinode hita lo bisian nata jalo sifata taliat do tuh kadongata. Anggap aja ini menjadi bagian daripada kebersamaan kita. Ke depan kita akan menikmati HKBP yang lebih maju. Songon opat value yang sudah kita tekankan. Pertama, dengan sentralisasi akan terjadi equality. Apa ini equality? Yaitu kesetaraan. Dan inganani bemanot Tuhon gaji alai golongan masa kerja do jabatan inama. Alani pindah peibana tu manang dia golongan dan masa kerja itu menentukan perbalajonna. Dan hali-hali ini nani totopon ni hita di rapot perhala duibe manot tua balajota. Alai masa kerja, golongan, jabatan dan nomenklatur yang ditetapkan yang menjadi hak kita. Masih ada. Jadi di dia biar Jepang. Jadi cengerido kebetulan masuk kami di tim. Gudangon nakana sa Pertamina, 24 orang, sa perong mandok istilah, buset. Masa satu perusahaan Majotakwari, HKBP, pekerjanya satu sumber, ingananna ulaunna HKBP, satu merek, tapi satu golongan yang sama, posisi yang sama, berbeda pendapatannya, gajinya. Buset sampai nasida. Ini harus perbaiki. Makanya ke depan dengan sentralisasi ini golongan yang sama, masa kerja yang sama, jabatan yang sama harus memiliki gaji yang sama. Anggo soal si lehon do penghasilani Tuhan telah menyediakan itu untuk kita masing-masing. Toh deh. Nah, itu tong. Jadi ima jota habur. Napa dua hon berkeadilan. Dohonan nami do gaji yang kita terima sekarang belum masuk insentif pelayanan. Jadi sabar karena menurut tim sinkronisasi kita lakukan dulu 3 bulan ini evaluasi. Alani boloboya kadongan mari kita monitoring, kita input 55% itu supaya mau masuk desentralisasi itu insentif saya percaya tidak ada yang kurang. Tidak ada yang kurang. Alanido, alai molo tau ruido entry 55% ini
insentifnya tidak akan jadi, pasti yang kurang kita terima. Alanido, mari kita semangat bahwa kalau insentif ini nanti masuk akan menukul namorui menaki ngate. Nah patuluhan odo, yaitu kita merancang sentralisasi ini adalah dalam rangka sustainable, berkelanjutan dan jangka panjang. Jadi bukan hanya sekarang, tetapi besok. Bukan hanya besok, 4 tahun, 5 tahun sampai pensiun kita. Jadi grafik kita akan tetap. Setiap pendeta dan keluarga pendeta telah bisa merencanakan keuangan keluarga masing-masing. Dan adong be, naik jotong. Itur pidamatuna satongas salieska turbulence muse. Berjuang muse, naik muse. Terus muse. Tapi enggak, kita akan terus grafiknya. Alanido akamang sentralisasi ini adalah untuk jangka panjang. Jangka panjang untuk keluarga kita dan jangka panjang untuk HKBP. Dan terakhir, ini yang disebut dengan kita akan merasakan suatu kebersamaan. Dan adong berisi ya tong, iba dia ingat namu hamu tabu Jakarta iba. Dan adong besongone. Tapi tabu hida namar HKBP on. Karena apa? Apa yang saya lakukan di Jakarta adalah untuk menopang teman-teman kita di desa. Apa yang mereka lakukan di desa menopang kita untuk semua HKBP. Sehingga terjadilah suatu kekeluargaan. Oma naiko si wujud tota bersama desentralisasian. Amang do taminang welek ma apalagi akaina urang masih termarungut-ungut. Tanik mati majo. Apalagi ngedokon naking itoriba di Facebook namoro balajona tahe HKBP on itorinna. Itor mangadung itu Facebook, janganlah. Tapi kita cermati dulu. Ummago do hita tangis sadari alai mekel hita 30 tahun naik. Daripada mekel hita hanya 2-3 tahun tetapi menangis mekel terus. Adong turbulensi namasa ganuk periode. Ini akan kita atasi ke depan. Amang doh taminang tahun 2020 dikuari tahun profesionalisme dalam penata layanan. Adong tuluhan laking ngai pasat amang perjamita taulah hommai. Profesional berarti bertanggung jawab dan profesional sesuai dengan ahlina. Hita padita ya harus profesional. Boy merjamita, boy mengajari, boy sebagai pastor. Efektif dan efisien melakukan tugasnya. Boy do mangulaon, boy alai molo halak misalnya kon 5 halak makarejoi, tapi harus efektif dan efisien. Ayo kita lakukan secara sikapnya sesuai dengan profesinya. Berarti kepadita mahita, dia kepadita. Iko gabe akaguru pangajari mah, dia kaguru pangajari. Berarti profesional, sikap hidupnya sesuai dengan profesi yang digelutinya. Jadi lem aka jolma do pangula napat ditama hita tujolonan. Stewardship penata layanan. Molo dikuari penata layanan adong 4 hal. Nina. Jalan menurut saya ini benar. Yang pertama, penata layanan itu memahami seseorang yang memahami pekerjaan itu adalah panggilan. Jadi kita terpanggil untuk melakukannya. Bukan karena disuruh-suruh, bukan karena dipaksa, atau bukan karena ditugaskan. Tetapi karena saya terpanggil untuk melakukannya. Yang kedua, dalam penata layanan itu karena dia terpanggil, maka dia akan melakukan tugas dan tanggung jawabnya sebaik-baiknya. Jadi bertugas dengan penuh tanggung jawab. Yang ketiga, memiliki integritas. Sekali dia katakan iya, dia lakukan iya. Bukan iya atas tidak atau tidak atas iya, tetapi iya atas iya, tidak atas tidak. Dan dia melakukannya dengan penuh integritas. Satunya kata dan perbuatan. Bukan di rapat yes, tetapi di Facebooknya no. Di rapat ido mendukung sentralisasi, tapi di tindakannya tidak melakukan sentralisasi. Ini repot seperti itu. Jadi susah. Jadi kita harus semakin berintegritas. Napa paton
kita kembangkan. Menurut stewardship itu harus ada citra yang positif. Berarti mari kita kampanyekan program kegiatan kita di tahun 2023 ini dengan citra yang positif. 10 menit naik, berarti asa jam sada. 10 menit naik, bodoh be? Dak pola kajang bebuti. Mau lihat mari kita saluna. Selamat tahun baru ma di Tasaluna. Tetap semangat Amang dan Inang. Kita di distrik 28 Deboskap ini saya yakin dan percaya bahwa kita diberkati Tuhan. Tidak mungkin Tuhan menyeberangkan kita 2023 ini tanpa ada tugas khusus yang diserahkan oleh Tuhan bagi kita pribadi lepas pribadi. Nah, Parpudi Sahalima di rapat preses di Singapura, distrik 28 Deboskap menerima penghargaan dari pucuk pimpinan kita, yaitu 7 distrik terbaik dalam penyetoran pilihan 2 Namarboho. Jadi tepuk tangan untuk kerja keras kawan-kawan pendeta dan pendeta jemaat. Nah, terakhir pemberitahuan kami di tanggal 27 Januari Opue Porus akan mengadakan kunjungan pastoral dalam rangka memantau, memonitoring pelaksanaan sentralisasi Hita Naopak Distrik, Deboskap, Bekasi, DKI, Doho Banten, termasuk Lampung satu lagi 5, tanggal 27 Januari. Mulai tak catat bimajo, hadir Hita untuk bersama-sama kunjungan pastoral Opue Porus, tempatnya di DKI. Dan itu tuh di dia, alai pasti waktunya tanggal 27 Januari untuk evaluasi bersama memonitoring pelaksanaan sentralisasi di 5 distrik. Nah, Parpudi Sahalima, pengumuman khusus MPS.MPSD hari Rabu, 10 lalu kita rapat MPS-MPSD untuk menentukan. Adok songono nakamang. Rupanya keputusan MPS itu kan ada anggaran resort yang kembali kepada resort harus digunakan. Jadi konadong no nota panduan unang atong ibasudan no museo la tongkos ni patita. Ape saotik do misal na kembalikan. Jadi konadong no nota SOP-nya. Misalnya transportnya sedia do, monodau jaraknya sedia do. Jadi kita akan menentukan itu nanti di rapat MPSD. Asa bersama-sama kita memantau do mempergunakan hepeng na kembali anggaran tu resort, hepeng na kembali tu anggaran distrik, sipak kiota bersama untuk kesejahteraan kita bersama. Songonima hata maulid nami do bimbingan do pengarah kita menjalani tahun 2020. Kami mengucapkan terima kasih kepada pendeta Pangulan Nago Tiki Nadong di Resort Citra Indah Jonggol perhalado do ruas na selalu ukap mangaleho roha dohot gereja tahun untuk ingana perpunguata. Songanima hatasya kami mono tungadong nahurang akamang do taminang di pabahenan di hata do sikap selama 2022 telah berlalu. Songon persalpunima akah orang atai tak yahima akan mulinaw dengan tu tahun 2020. Horas marita salona. Martopak mazuhita sahalinay masagugu. Mulai hati madia mang pareses. Songonima dihamuak kamanginang nong pasahaton hata nakkiningani. Mulutuk songgok rohamu nakikutudo songgok nauli may dihamu. Jadi domutusia la manguduti mahita hupas atami matu amang padita resok talah manguduti acara butima. Ya di hama nami dan nami ala dong dapok tiki na tutulah homardo pogu. Hira songono ma partor dingala sopik do ingana taon. Boido hitadon dukta buat si panganota siat julu anggo 2 meja di si. Tu bagas gerejok kita musim marsi panganon. Boido hita tu gedung sekolah minggu.
alai tu amang precious kabit dot amang sejen nang dohot utusan ruas di konsistori mahita tigijang malaboy do hamuak kana tutuei na peciun nakot do betu gijang boy do tong au biar kudak torak mu benakot tu gijang itu ada alamat ceti bodo putih bana hirasa kodima partor dinga anggo di gijang bodo hirera 15 halak kita di si hudul jana duk siduk kita dombar si panganon tau duti manon udauta tu warta konpen tu barita di distrikta jana duk siduk kita don dia ka warta konven boy mahitan no muse di gedung sekolah minggu laho ramah tamah hiburan kita persiapkan do partikian saat tu pukul sia borgin dan non nunga di parade saat tu pukul sia borgin. Iya. Jadi anggota di pukul sia borgin makan malam pe di parade do untuk makan malam. Holan penginapan do naso apala hu parade hami. Alai merotung adong nama ngidu penginapan hu coba hami penon. Atika dong nama rukes penginapan. Alai untuk makan malam nunga ta persiapkan saat tu pukul sia bodari. Mulai tema asa marsi panganok kita martangi yang mahita. Mulia tema di oleh Tuhan di patuluso partangyangan bona tahun ni Huriam HKBP distrik 20 lalu Deboskap. Asa sipata bagugu mai dihami dohot semangat makobasi Huriam di distrik 20 lalu Deboskapon. Marhite-hite pasu-pasum margugu mahami di saluhut nai tarlumubi patuluson tahun profesionalisme dalam penata layanan songoninang dohot sentralisasi keuangan HKBP. Adorak suhu duti hami ulau nami ditikion cumolo hami mengalap gugu marhite si panganon sinumon nya pinaradi ni asido tolong di roham. Pasu-pasu mali Tuhan asa gabi gugu ne baru makorhon hahi pason di pamatang dohot tot dinami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sesa dosa nami tangihon tangyang nami. Amin. Asa titik masih go pakolang-kolak pakarahutna otik sosa dia pinatupa di huriata saya gudang ma pinasuna. Silakan akamang dot tabunang gudang go di patupa huriata silakan bapak di Gicang Mahita. Amang kabit nami arah kamu mamang kabit na tua-tua ta tu Gicang amang kabit mamang arahot tu Gicang